Ech begréissen iech dann zu enger fënnefter Episode vun Toad Treasure Tracker. Jo, et huet laang gedauert, et ass mer vill dertëscht komm déi zwou Woche, genuch krank gewiescht heiheem d'Leit, da kanns de och erëm net op richteg ophuelen. Lescht Woch war geplangt, mee do war et och bësse schif gaang. Mir si bei Level 14 lescht Kéier stoe bliwwen, deen hat mer bësse blind gespillt, och easy gepackt gehat mam End Up, do gouf elo wuertwiertlech ugeblosen an haut Gi wahrscheinlech ech hei wechgeblosen mat engem Sprint iwwert d'Bréckelstrooss. Mir kucken eis dat drecked un. Wéi gesot, bal zwou Woche wou et elo méi roueg gi war op mengem Channel mat Treasure Tracker, wëll et vill um Programm stoung. An hei steet elo och vill um Programm. Ach du Scheisse, dat do. Mol kucken, wat dat gëtt. Ah Gott, déi do dinn wéi. Dat fänkt jo scho richteg gutt un haut. Ech mengen, et ass dem Eric säin Haasslevel. An ech weess och elo wisou. Oh Gott. Sou, elo mol eng Kéier hei verschnauwen. Elo wësst der, wat ech hei maachen, nämlech, ech däerf déi do, kann ech se esou unhalen? Ah, ech kann se unhalen, okay. Just wann ee Lénkshänner ass, ass dat erëm e bësse méi assi. Oh Gott. Et war dem Eric säin Haasslevel, dat heite, Dir gesitt, wisou dat do gëtt. Grousse Ranz. Sou, probéiere mer dat mol. Voilà, dat hu mer gepackt. Da séier op déi nächst Etapp hei. Ween hei mengt, Mënzen ze sammele wär d'Challenge, deen iert sech. Ech hoff, dat do geet duer. Ah, dat geet net duer. Ach du Scheisse. Also, da kréie mer hei d'Bestrofung, dees mer zwou Woche roueg waren. Dir mierkt och, ech kann net zwou Saache matenee maachen, well dat do ass en asoziale Level. Voilà, dee gëllt. Ech hu gesot, ech giff iech unhalen. Holy moly. Ech wäert mech jo net hei nach opreege bei deem Projet. Wéi dat Ganzt elo aus. A wisou eben, war éischtens Paper Mario eng Kéier elo ze maachen, e ganz grousse Projet mam Cyan. De VGLU, wou mer 6 Stonnen do sutzen. Voilà, deen do muss mer net méi siche goen, mir war gestuer. An dann eben déi Woch duerno nach d'Feier 10 Joer TL, do hat ech e Video och gemaach, wou vill, vill Aarbecht drun investéiert ginn ass. Esou, mol ob et do gutt duer geet. Et geet duer, voilà. Hu mer deen elo och gepackt an ech mengen, da kënnt geschwënn eng kleng Passage, wou ech een e Schwung kréien. Jo, well dee brauch ech elo. Dat heescht hei, se net ze zerstéieren. An ech muss mer elo eng iwwerleeën. Ech mengen, elo ass de Moment, fir doriwwer ze goen. Yes. Elo kënnt eng Passage och, déi ass asozial. Ech weess net, wéi kommen ech do drun? Well hei gi mer mol de Bananenween absichen, dee mer jo verluer hunn. Dat war nix. Dräi Versich hu mer. Deen hu mer gepackt. Voilà, elo notze mer eng Kéier de Moment, fir ze pauséieren. Ech mengen, elo ass de richtege Moment ukomm, fir ze probéieren. Sou, alles oder nix. Oh Gott, gleefs jo net. Da hat mer et gepackt bal. En Haasslevel och vum Erik gewiescht. Uff. So, alle probéieren wir alt erëm eng Kéier vu vir. Ne? Also, ech weess net, wéi et iech geet, mee ech menge mir hunn en asoziaalste Level vum Spill bis elo. Well d'Challenge, dir mierkt och, wisou zerstéiert en se dann net? D'Challenge ass einfach, du däerfs déi do net futti maachen. An et ass einfach fir ze katzen. Wéi gesot, dee Projet an dann och TL an jo, ech hat alt probéiert em opzehuelen, mee et ass mer vill ze tëscht komm heiheem waren se krank. D'Kaz huet dann och gemengt en Infarkt alles ze kréien etc. Sou, deen do huele mer och erëm. Alo no life hei duerch. Ja, dat geet mat Minitel besser. Yes, et geet. An voilà. Wieso d'Liewe sech sou schwéier maachen, ne? Gott, dat ech dat do gepackt hunn. Holy shit. Den schwéierste Level vun haut. Woubäi mer haut och nach de Boss maachen. Ech krut nach keng méi 4 Minutte lo gebraucht. Plus minus. Voilà, mir hunn se all krut. A keng Parapünktchen besiegt. Dofir krute mer mir da vill op den Deckel hei. Level 16, Gruselhaus mat villen Dieren. An jo, dir wäert elo gesinn, wisou dat och Gruselhaus heescht. Also e bësse Luigi Mansion Feeling hei. An jo, kucken eis dat hei un. Wierklech spooky Moments hei. Kann ech net e bësse. Voilà, den Diamant brauche mer mol. Oh Gott, mir hunn hei schonn e Feeler gemaach. Oh, mir nerven hin. Oh Gott. Mir gehen mal hei fir d'éischt dat do maachen. An dann dat doten. Ech muss eben eng Kéier nach eng Passage maachen. So, hei fahren wir mal erof. Voilà. Gucken ech, ass dat do sou gewiescht? Yes, dat ass sou gewiescht. Well hei ass och erëm eng beknackten Challenge. Oh Gott. So, lo bleiwe mer emol stoen, dann maache mer dat richteg professionell. Mir hunn do eng Liitchen an dir wësst jo wat Bus a Luuchten, dat dat sech net gutt verdréit. Voilà. So, an hei och elo mol eng Kéier e bëssen ofwaarden, bis déi erëm wechgetrëppelt sinn. Voilà. An dann hei ëmmer de Shortcut. Oh Gott, do gesinn ech jo eppes. 50 Mënzen, oh, holy shit, dat dee war richteg gutt. Esou, a lo hei si mer uewen ukomm. Nee, Toad, du wëlls net. Den Toad fäert sech hei ze vill. Dat ass also wierklech e gudde Level gemaach. Anscheinend war deen schonn eng Kéier do komm. Esou, a lo laf Toad. Uff. Yolo like, dat do gemaach. An domat de Level beendet. An dir wësst elo och wisou ech D'Kristallen net all geholl hunn, wëll do war eben d'Challenge d'Tippsteine nur viermal berührt ze hunn. Voilà, klengen Tipp. Ja, ech kann do duerchbliederen, dat wësse mer, dat kënnt vläicht och. An elo gi mer erëm zréck an de Level, elo erkunde mer deen emol. Dat hu mer do opgeholl. Challenge ebe gepackt, dat ass alt ëmmer esou eppes, dat muss de puer mol maachen. Ah Gott. Dat do solls net puer mol maachen. Hunn ech hei keng... Ah, hunn ech just Münzen. Bei den do brauche mer jo am Fong och net méi ze sammelen. Wat sinn ech och... Gees du ran? Do wär bal e Gumba matkomm. Oh Gott, oh my fucking God. Huet der dat do gesinn? Sou, a lo gesitt der hei och, wisou ech virdrun forcéiert war, eng Kéier Restart ze maachen, wëll. Sou, éischtens mol, mir fannen den Toad net méi zréck. Ech mengen, sou war et, ne? Mir ginn do ran, kommen do eraus. Mer ginn eis den zweete Kristall sichen. A mer ginn dann do erëm erop. Sou, an hei muss ech elo och oppassen. Ah ja, hei hu mer nach déi Kollegen, déi hu mer och scho bal vergiess. Si och sou wäiss, mee jo eise Boo Amiibo, wou steet deen? Dee steet do uewen, ne? Dei Toad. Voilà, deen do hu mer gepackt. Ma bleiwen einfach stoen, da steet en och gutt do. Dat den, a mir gi bësse méi no. D'Kamera ass just bësse fannen ech haut net immens. Kéint ech mat X, voilà, elo weess ech emol wat ech hei maachen. Elo muss ech erëm zréck kucken, fir dat si erëm do uewe stinn, fir dat ech déi Surprise do kréien. Ja, ja. Ja, Toad, gesitt der en, do fäert en och. Kann ech net si mat der Leech bëssen lackelen? Nee. Si wëllen net. Do ass elo wierklech och eng Waardestonn. Si hunn do och eng mengt ass einfach programméiert, dat déi elo esou ze trëppelen hunn. Well de Problem ass, si musse elo... Geet dat do elo? Ech hoffe mol einfach. Voilà, zack, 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 zack. Hunn ech se awer misse lackelen. Verstinn ech just net, wisou se mech virdrun net erkannt haten. Voilà, an da gi mer hei nach ee Shrooms sichen. Deen hu mer och elo tiptop. Da gi mer erëm erof an da maache mer dat do mol erëm zréck. Eng Kéier de Level vläit finishen wär net schlecht, ne? Natierlech, mir profitéieren heivun. Gott, Toadie, kenns du? Deen hat den Eric net fonnt gehat. Dann hunn ech eppes fonnt, wat hien net fonnt hat. Well ech hat deen elo, dat kanns de eben nach nokucken gehat, dee Moment. Oh Gott, da wësse mer jo, wéi dat do war. Voilà, mir maachen e klenge Shortcut-Trick hei. Sou, heute nicht. Déi géifen och futti gemaach gi mat der Leeche, mee wéi gesot, haut net. Mir hunn ënnen déi kleng Bus eis schonn Zäit verplempert a verplempert. A vue dat ech zou vun am Retard sinn, hunn ech mer geduecht, haut gëtt wierklech rem 4 Level drop geklaakt. Dat hu mer gepackt, also Speedrunner Trick mat 4 mol uklicken onbedéngt, e must do. De Cyan huet elo ugekënnegt bäi mir privat och, e giff dat do gär Let's Playen am Sënn vu, voilà, Let's Play maan ech, Speedrunne mécht hee, voilà, elo hu mer d'Differenz hei fonnt, ne. Ass och e Spill, et huet Potenzial fir gespeedrunnt ze ginn. Voilà, mir gi bäi Level 17. Den Hype Train, géif ech mol soen, kënnt elo. Den Sternenexpress am Schnéistuerm. 30 der. Kristalle brauche mer hei. Där hu mer jo méi wéi genuch gesammelt. Mir hu se bis elo alleguerte gesammelt, déi mer konnte kréien. A mir ginn also kucken, wat den Hype Train fir d'Nintendo Switch eis seet. Sou, mir gesinn et also hei, den Toady kuckt, heen ass an der CFL, dat do ass zwar keng CFL, well déi hunn net sou schéin Zich, bon mir hunn hei zwar sou Retro-Zich, kann een se nennen, voilà, Eric, kuck hei, hei war dat deemools, wou s dech och e bësse gepiesackt hues, voilà, an hei gi mer elo och mol gemittlech doduerch, schalalala, zack, gi mer déi och e bëssen nerven. Wann mir se schei geil sinn, dat ass mir grad egal. Mer trëppelen also elo gemütlech viru, bëssen YOLO-like. Sou. An da geet et hei virun. E schéinen Zichelchen an genéisst och eng Kéier bëssen d'Musek. E klenge Remix. Wee fënnt et eraus, wat dat ass? Schreift mer et an d'Kommentarer. Sou, musekméisseg, d'Spill huet e bësse sou eng. Bah, also mer sou, et ass och net dat ideaalt Spill fir mat vill mat Musek ronderëm ze schwätzen. Et huet sou eng gewësse Flair, do muss een och zouginn. Et kënnt haut och en klengen, e klengen éischte Feedback vun allem. Voilà, elo si mer hei am Zuch. Mir sinn also hei am vir am, wéi sees de, Net, dass net de Wagon, dass dat anert, ech kommen méi drop. Voilà, tut em eng kleng Ronn an da kënnt hei och d'Challenge am Fong vun dësem Level, do eng Kéier den de Männi ze maachen a mir maachen et nach eng Kéier. Dat ass ëmmer esou eppes wéi Kandheetsdram, dat kënnt domatter ginn se dat elo op der Switch maachen, ne? A One Up, méi gi se eis leider net, mee et war awer trotzdem cool. Esou, den Toady geet virun, hee konnt eng Kéier hei de Lokführer spillen. An hei gesinn ech och ee Shy Guy, dee mech wann ech gelift elo, ah, ech waarde mol léiwer dobaussen. Ja. Sou, elo ginn ech mol hei eran. E bëssi YOLO-like. Hei ass dann och erëm eng Münzfarm souzesoen. An da gi mer hei emol erop. Ja, ja, dat gëtt elo ganz interessant, wat mer hei maachen. Éischtens dat do an zweetens, plumps, deen do ass fort. Ganz schwéier ausgesinn, mee et war net esou schwéier. Den zweete Kristall. Gi mer eis emol natierlech nach d'Mënzen hei sichen. Ups, komme mer do net méi? Nee, Tatsaach, do komme mer net méi erop. An ech mengen, that's all to do here. An da gi mer erëm virun. Dat heescht, mir ginn eng Kéier uewen de Wago déi eng Säit an, ginn déi aner Säit dann ënne eran. An hei kënnt elo een en nervegen, en nervege Level an dem Sënn vun, do muss ee mol kucken, éischtens do eropzekommen. Komm, drück Tony, gehst du erop. Merci. So, an dann kucken wir uns dat hei mol un. Voilà, do si Këschten, ja. Déi kréie mer déi op d'Säit gedréckt. Ja. Voilà, do erëm Mënze gesammelt. Da kucke mer hei. Déi musse mer erëm futti maachen. An dat ass och ganz wichteg. Dat muss ech elo erëm am Gamepad maachen. Ech muss e bësse méi E bësse méi dru zoomen, da geet et. An do ass dann den drëtten Kristallchen. Geet da virun hei. Wago fir Wago gëtt duerchgekuckt. So, maachen dat elo e bësse méi. Oh, dat do war wierklech knapp. A lass hei. Let's get ready to rumble! Oder och net. Voilà. Dat war dat an dann war et dat wierklech schonn. E klengen Hype Train. E gesäit méi schwéier aus, mee et ass awer e Level, en gefält mir ganz perséinlech och vill, och wann ech hei wierklech do duerchgerusht sinn, mee wann ee bë voilà, elo gesitt der wisou ech weess wat kënnt. Där wësst et och wahrscheinlech, well déi meescht déi ech mengen déi nach hei um Projet dru bleiwen, dat sinn och Leit déi d'Spill selwer hunn an déi et och schonn duerchgespillt hunn. Aner Leit interesséiert et net, wisou och ëmmer. An jo, lo gesi mer mol wéi dee Kauz do heescht. Den One Up hu mer gesammelt, Level 17 och komplett. An ech notzen awer elo de Moment virum virun der grousser Final, ja, mir hunn e bëssen Zäit. Well dir gesitt elo hei, Mission Rettet Toadette. An dat ass dann déi lescht Säit vum Buch. Mir kucken awer eng Kéier elo séier Recap ze maachen, ne. Ugefaang huet dat Ganzt jo mat Op der Spuer vun de Stären. Dat do hate mer och gemeeschtert mam Rupfpass, wou mer net eens gi si mat der Steierung. Hei war och déi Bréck, déi et net däerfe futti goen, wat och eng eekleg Challenge war. Hei dräimol Tippsteine, do hu mer eis och e bësse veriert gehat, weess ech nach. An hei war e bëssen MLG-like, fir den Steenpilzplateau ze kréien, mat alle Géigner ze klaken. Dat war déi éischt Episod. Do goung et da scho viru mat enger wëlder Juegd an d'Glutspitze. Hei si mer mol net, dat war en plus den 13. war d'Switch Presentation, hat ech jo opgeholl fir iech. An do hate mer och Mënze bësse Problemer gehat a mir haten den Diamant net fonnt, weess ech nach. An hei ass och e Level, deen ech och gehaasst hunn, wëll, wëll ech hei ganz net entdeckt ginn. Et war eng Qual. Hei war natierlech erëm e bësse méi einfach, de Goldpilz hues misse sichen, Level 7, ne? Den 8, ech mengen dat do war jo och, voilà, bis 7 an da war den Part 3 ugesot. Mam Zil werfen am Lorentunnel. Bëssen eng Schwieregkeet mat der Steierung, wëlls de do och mam Gyrosensor hues misse spillen, wat ni eppes fir mech war. Den Dréiräder um Kugelwilli-Basis waren zimlech einfach Levele, just hues misse mam Goldpilz eng Kéier kuerz oppassen, wou dee genau ass. De Level 10, dat war dann den éischte Bossfight. Dragoran oder Dragodan, wéi heescht de mengen ech, jo voilà, deen, dat war net sou schwiereg. An da goung et virun, d'Sich no engem rise Villchen, ne? Nächste Part war dat da schonn, den zwanzegsten, op enger Kriich Piranhas ware mer mat deene gestrant, do ware mer schwamme gaangen, ne, da hu ech iwwer d'Wieder geflucht, Summervakanz gemaach, mir hunn hei eng Kéier en One Shot just gemaach fir eis Rüben ze kréien an den Toad hätt net sollen opginn, ne? Do waren nach den Yolo. Déngens hei mat wuchernden Wildwesthütten, wou mer et gepackt haten ouni eng Kéier alles am Viraus ze kucken. An hei elo haut wat mer gemaach hunn, den Haasslevel Nummer eent, bësse ronderëm verréiert fir den Ufank. Level 16 hu mer jo och elo gesinn, war net sou schwiereg an de Level 17 huet schéin ausgesinn, mee huet awer och Bëssen enttäuscht, wann s de weess, wat s de ze maachen hues. Sou, mir sinn da bei der Missioun erëm. Dat dat lescht Kapitel aus engem Buch. Dir gesitt also, et ass eng Vorlesung haut, mäi Part, ne? Mir gi bei dem Wingo säi Wachturm. De Level 18 ass dat. Mer kucken eis emol un, wat deen décke, fette Kueb vun eis da sou wëll. Mir wëllen d'Toadette an och vläit dee Stärchen do. De Kueb, dee kënne mer eréischt roueg. Soss wou hischécken, nee brauche mer hei net. A mir kucken eis elo mol un, wat e wëll. Da mécht emol een op décke Macho, well en eis eng Buerg weist. Woubäi, wa mer e bësse realistesch sinn, wisou huet en esou eng Buerg, déi esou breet ass nëmmen wéi hien? Also ech weess net, dat ka jo net logesch sinn, datt hien do gezwafft huet. Mee bon, mir kucken eis dat elo un. Wann ech hien uklicke geschitt näischt. Sou, Toad, du muss emol kucken eng Kéier do erop ze kommen. Voilà, ech ginn nach eng Kéier kucken. Do gi mer fir d'éischt nach Mënze sichen, ne? Well hei wäert d'Challenge sinn. So, elo waarde mer e bëssen of, ne? Wann ech de Kristallche siche giff. So, voilà. Der Zäit, dat Dir mierkt also ëmmer, hien huet e gewësse Rhythmus, wéi en alles mécht, wat e mécht a sou. Oh Gott. Ech muss oppassen, hei net op d'Schnëss ze ginn. Well Dir gesitt, et huet keng Mauer un dee Level. An hei muss ech wierklech erëm Mënze collecten, collecten, collecten. Dout, pak dech. Dat méchs de gutt. Du packs dat. Wir schaffen das. Dat kenne mer eréischt wouhier. Elo muss ech hei oppassen. Kann ech un der Leeder drun bleiwen? Jo, kann ech. Ok, gutt, da maache mer eng kleng Schnaffpaus. Also dir mierkt, de Level, et e Bossfight, e richtege Bossfight huet et a sech. Sou, Toad, hal dech un deene Këschte fest, du kanns dat packen. De Wingo ass zwar méi grouss wéi s du, mee we can do this. Let's make Toad's Mushroom Kingdom great again, ne? Sou, an wann ech elo hei stoe bleiwen, hoffen ech emol, dat dat logesch ass. Voilà, dat ass ganz gutt, dat ass richteg logesch. An ech mengen, ech muss nach eng Kéier waarden. Ja, well soss ginn ech do erëm ewechgeblosen. Ja, Toadie, do fäert ee bëssen. Do gëtt hien hei eropgedréckt, muss ech bëssen oppassen. Voilà. Elo muss mer eng Kéier, also et ass wierklech, ech kann net vill ronderëm spacken an sou, dat do mar gemeeschtert. Sou, elo gi mer Gas, mir ginn de Gas, Toady, mir ginn an d'Lächerchen eran. Gutt, hues dat gemaach. Ech mengen, voilà, ech kann einfach hei erëm erofginn an da waarde mer eng Kéier kuerz of an da geet et op déi nächst Etage. Alles maachen, mee net eroffalen, Toady, ne? Dir mierkt also, Levelen huet et a sech. Sou, elo loosse mer hei mol alles opbauen, ne? Der Zäit, wou een erëm do ronderëm um Salzen ass, nennen ech et einfach mol. Lo gëtt e rose. Elo mierkt en, ah, deen Toad do, deen ass flink, dee kënnt gutt virun. Voilà, an hei nach erëm d'Mënze collecten. Hei elo e bëssen oppassen, elo maache mer dat emol richteg anstänneg. Mir stellen eis hanner d'Këscht a mir waarden also of, bis hien do seng Dréitoure gemaach huet. A lo hei och einfach bei der Mauer aus stoe bleiwen, Toady, an dat klappt schon. Bësse mam Wand spillen, wéi dir kënnt a sou, ne? Fir d'éischt mol hei nach Mënze collecten. An hei elo wichteg, eng Kéier eis no hanne fale loossen. Yes, dee fält och net erof, dat ass gutt. Elo Gas ginn, Toad, dann hu mer och dee leschte Kristall. Ech kucke elo mol hei, ass dat e Shortcut? Yes, dat ass een, well anescht du wäers net méi esou eropkomm. A lo hu mer den Tiermche geklappt an hie kuckt eis elo blöd hei no, esou, oh. Gëtt haut eppes ze iessen, e klengen Tordi. An während der ganzer Episod huet d'Toadette sech do un dee Stärchen erëm ugeklettert. Dir mierkt also, d'Toadette huet och magesch Muechten. An hei elo ass e Battle, wéi mer et kenne vun typesche Mario-Spiller. Natierlech kucken ech mech elo ëmmer och richteg ze dréinen, ne? Geet dat do? Voilà, dat geet. Dat war dann first try. So, lo kucke mer mol, wou lo higeet. Den nächsten try. Voilà. An... Oh Gott, hie gëtt salzeg. Voilà, d'Trübe sinn all fort. Jo, dat ass elo ganz fein mat eis. Dat gëtt eis e One-Up. Hunn eis Merci gesot. Muss ëmmer kucken, wou dréit e sech erëm zréck. Hei elo oppassen, erëm Poretten déi kommen. Du mengs giss mam Peach hei Smash spillen. Zäit notzen an hei viru klicken an lo de leschten Hit hei ginn. Voilà, ech mengen Speedrunner de Cyan, wann dat do gesäit, e wär zefridde mat mer. Et ass nach emol Let's Play an hei gesi mer elo eng witzeg Episod. Jo, weg is er. An dee flitt esou erof, an d'Toadette léiert och erëm fléien, ne? Dat mer et wierklech hei packen, ouni ze stierwen. Mee ech gesinn, eis feelen Mënzen. Oh, da kréie mer elo nach Mënzen. Ech wäerte wahrscheinlech net. Ausser deen do huet elo nach eng Kéier 10 Mënzen. Dann hu mer e bëss verkackt gehat. Da muss ech dat nach eng Kéier nospillen. Well d'Challenge ass 70 Mënzen ze maachen. Kréien ech hei keng? Nee, wann ech hei och ronderëm. Nee, dat gëtt mer och keng. Dann halt net. Wat mer der Mënz vergiess. Dat muss ech elo eng Kéier am Replay dann nokucken. Mee de Level hu mer gepackt. Zimlech staark. Mee et sinn och éierlech, ech wäert déi 70 Mënzen do iech elo net méi no drun hänken. Dat ass einfach 70 Mënze sammelen. Muss just kucken, wou mer déi verpasst hunn. Ech mengen, et ka vläit sinn, dat ech Poretten einfach an d'Pampa gehäit hunn an doduerch keng Mënze krut. Dat war elo dann de leschte Level vum éischte Buch. Jo, dir gesitt elo d'Credits. Ech soe ganz kloer den éischt Buch, wëll et kënnt nach en zweet an et gëtt souguer nach en drëtt. Mir hu lo 5 Parts hei gebraucht, och wann et lo bësse méi laang gedauert huet, erëm bis eng Kéier e Part komm ass. Mee et ass e Spill, deemools huet 40 Euro kascht, kann een diskutéieren, ass et 40 Euro vläit bëssen too much? Mëttlerweil kascht et ëm déi 24 Euro, well et jo e Nintendo Select Spill ass. An jo, Fazit vum Spill, et ass vläit e kannerlecht Spill, mee du muss awer mam Gamepad och richteg doduerch eraschaffen. Net evident heiansdo, dir hutt jo och gemierkt, et huet ee Krämpes gehat ab und zu, ne? An wéi dat sou ass, puer Fails am inclus, mee dir sidd jo mëttlerweil mat Super Mario Bros. Mario Bros. Eben déi ganz Geschicht eppes aneschters vu mir gewinnt. Ech hu mer d'Spill, et stoung op menger Lëscht fir nach ze kafen, ech hu mer et elo erofgeluet ebe gehat deemools op der Wii U hei. Credits, se sinn och erëm top. Et ass eben elo Missioun gewiescht Toadette ze befreien a mir gesi lo nächst Kéier wat da geschitt, well ween d'Spill net huet, dee wäert sech och denken, wéi d'Spill ass elo scho fäerdeg. Nee nee, et geet nach virun. Leeschtung hier sinn ech zefridde mam Let's Play. Natierlech, et ass kee Blind Let's Play, ech hunn dat Ganzt missen eng Kéier duerchkucken. Wann et blind wier, da hätt mer 100 Parts gebraucht. Mee jo. Dat war elo dat, den Ende. An ech giff soen, mir hu lo bal 25 Minutten hei schonn duerchgemaach, fir mäin Upload net ze killen. War et dat dann bis déi nächst Kéier, wann et viru geet mam nächste Buch. Jo, der gesitt hei 70 Mënze gesammelt, Speichervorgang. De Spillfortschritt gouf gespeichert an d'Buch geet zou. A mir gesinn dann, Episode 2 ist nun verfügbar. Ech kucke lo nach drun ze hänken, wann ech 70 Mënze sammelen, mee wee lo net méi, dee wësst wat ech do maachen, ech gi 70 Mënze collecten, ne? Dann ass et bis d'nächst Kéier, allez, ciao ciao.